simple, but I wish I was heartless. Hello guys, iman din video nadali karne, I'm really sorry. So finally here I am with the new video. So yeah, first of all, I hope you all are doing good and doing fine. And yeah, before the video starts, if you are new to this channel, I kindly request you to subscribe to my channel, hit the bell icon, and yeah, if possible, share to your friends, family, and your surroundings, okay? So guys, finally moi chuli kati loise de. Oh, kati nai to. But kati loise. Kati lola tate ase. Etia moi turn ase. Oh. Hello guys. Finally moi chuli kati loise. And yeah, I'm feeling good. Nia chuli kati piche de. And yeah, sundor dikhi ase na? Sundor. Aro tui sorom nai? Sabi na. Chuli sabi na mola. Moi sundor dikhi ase nohoi. Sundor kobole hoile moi sundor dikhi ase. Aro nijor ke sundor kobole sorom nai? Oh please, nijor ke ebar glass te sabi na. Jungle te na janwar khan nishina dikhi ase tui. Oi, hisab te de, mind your mind in your mouth. Dhuri kena bottle te bon kuribo de. Iman ye kobi, aro alop aste para kobi. Tui la muk la gunya tata ahi ase. Toki, mola khushi, mola muk, aro lobo, lo. Ajikali sob manu eyes flu hoi ase na, to apni la muk la smell gundai gundai kena moi nose flu hoile nohobo. To na aste para kobi. Anyway, enika jhagara kura bhal to kina ko? Moi jon mokhan la viewers khan ke hudi lobo na. Hoi na nai? Shabash, etu thik hobo. Hoi na nai? So guys, finally here we are with different looks and with different haircut. Aro na, moi nia chuli lamba bukhe do hoise, manu khan to ki ki koi dise, aya, comment to nia nia phai dise, etu ne moi kati kena nia kuri dise. So, are you guys happy? To comment section te likhi dibi, koni sundor wala dikhi ase na? To hoile ki misha kobo? Moi sundor wala dikhi ase de. Tai din na nijor ke praise kore bi ase de. Guys, tala kotha na hunibi. Comment section te moke support kuri de. Finally, moi chuli kati loise de. Apni khan koi thakise, katibi, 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 sob manu katibi, katibi. Tuni moi kati loise. To apni khan bi etu video te saise. Kina thakise. Hoi, edit olop kina ko olop na bhal thaki na edit khan to. Hoile bi I try my best. Aro mola hate lep khan bi nai na, nohole etu edit kurna twins nishina ulabo thakise. But etu kuribo pari ase. Like, phone te edit kuri ase na, to etu hi mola etu kuribo pari ase kwa. To etu sai na olop cringe lagise, nohole sai na edit to biya ase na koile, I'm really sorry, but next time I'll try my best to make it more better. Etu karne this time karne, this time to excuse kuri dibi. And yeah, moi last week thakise na, yeah. Last week moi mola school jaise. Apni bi jane, Mount Mary. To moi tai jaisile, like, my friends, they invited me. Freshers Day thakise, kali Freshers Day ase, tu na ahibi koina moi tate jaise. And they requested me to sing a song. To kali Freshers Day ase, to aji moke koise, to moi alag gana to kuri na parise, tu na tang koise, apni last time Naga Manu kurise, to this time bi kuri dibi koise na. To moi jaise, to I perform, and moi tate video to kuribo para nai, alag vlog bi kuribo koisile, time pa nai, but I have a short clip about moi gana kurla, so ete sai lobi. Ase ami ekta Naga manu chotara, rasta log pabi hoite teke thake potara, ahi thake ajikali etu bhabona, Nagaland voice koi mati kena jagara, busa kene giri ase mokha Naga manu ka, kop komi na hoile hat na dikhai ka, election time ahile to sab election time khatam hole suna pale BP nakhabo, aji to osi blue. Muttu, muttu, asa chiki muttu, suttu, suttu, kana muttu, chiki shisha lai lai, baby kala to. BP nakhabo, aji to osi blue, say, Naga manu, Naga manu, Naga manu, Naga manu. Ki koa, ki koa, ami Naga manu ase de. Naga manu, Naga manu, Naga manu, Naga manu. Ki koa, ki koa, ami Naga manu ase de. Naga manu, Naga manu, peace out. Kina taise gana to? Like, I try my best to sing better. Last time pra olop bhal kuribole try kurise and manu la comments sa to na, bhal taise na hoise. So I'm really happy and I thank my friend, my ex college, moi la college members khan, teachers hoile bi, moi la friends and my, you know, my ex executive member khan ke bishi thanks ase, moi ke invite kuri karne aro moi ke enika program te naam hali kena moi ke na perform enia opportunity di kena. I really want to thank you all, especially once again Tyson, thank you so much for inviting me. And also, I'm really sorry, like, moi kina ko video to time hi napai na thaise aro content bi ki banabo idea na thaki na moi video to banabole pare nai. Etu karne I'm really sorry, but etia to I hope etia to moi kina ko continuously to kobo napare, but I'll try my best to keep uploading. One week te hoile bi ekta video upload kuribole I'll try my best. Etu karne moi ke support kuri thakibi and like I said, moi 5K to punchibole ase, but still long way to go. But I'm planning to, you know, Q&A, question answer to moi etu part 2 kuribole mon ase. Etu karne moi ke jaldi 5K punchai dibi, 5K punchai dibi, apni khan la question answer ahi jabo. Etu karne please support me de. And also for those manu khan najane, I'm finally back Dimapur. Poila para jaise. So I'm finally back Dimapur. It's been, etia to 2 weeks na hoise na ahi na. To I'm finally back Dimapur. Kunba najane hoise here. Moi etia Dimapur te ase, Dimapur punchi loise. Aji to moi moi la sathi la etu brand, ki kobo, shout out kuri laise. To etu to sathi la ase. Naam to Lores ase. Sathi kon ase koile, sathi la naam to Nchano ase. To tai nijor la brand khuli na ase. To moi tai la Instagram la link to moi la comment section nohoile moi la kina ko description te likhi dibo. Jaina please check out kuribi. Kapra size to apni alag la pabo na. Apni kina ko patla thakile chutu la pabo. Apni body size dangor hoile, like large size bi ase. Apni jaina choose kuribo paribo. Etu la nohoi, black la nohoi tai, ki kobo, color alag alag ase, apni jaina choose kuribo pare, choose kurina. Aro price khan bi bishi reasonable ase. Apni moi la naam loi kena jaise koile tai 10% discount dibo koise, nohoi 20%. To jaina please check out kuribi aro tai ke support kuribi. Etu la nohoi na tai la, tai YouTube channel bi ase, as you all know. Please tai ke jaina tai la YouTube channel bi subscribe kuribi aro tai ke support kuribi. And yeah, about this shirt, etu to kina ko, etu na sundor na thaka manu khan bi bukhile sundor hoi jai. Etu ki misa ko, moi sundor nai de hoile bukhi ase, eman sundor dikhi ase na. Example like me, aro kala ho manu khan bukhile olop boga dikhe, aro moi kala ase na, etu bukhile olop sabi etia boga dikhi ase. And etu apni gorom din te lagai na, etu lagai ase hoile thanda, etia sabi eman gorom ase hoile bi pasina ekta bi nai, sabi eman fresh dikhi ase. And thanda time te na apni etu lagai ase hoile bishi gorom feel nahoi. So etu kapra tu weather hisab te bi bishi ase, aro etu tu washable bi ase na, kina ko dagi khan jale apni etu phaphat dhula lagai ase. Etu karne kone nishina jai kena please tai ke support kuribi, tai ke please, please morom se tai ke support kuribi, aro tai nijor la brand ase de, etu karne nijor local ke support kuribi, aro please kuri dibi de, kona apni khan ke please request kuri ase. Thank you. That's all for today. So if apni etu video sai kena if you like it, khushi paise koile, please comment down and please apni friends khan ke share kuribi. Once again, if you are new to this channel, please do support me. Okay, I really need your support, okay, guys. Apni khan la support bishi lagi ase. And yeah, I have my Instagram, moi Instagram cholai. Etu ne jai na moi ke tate bi follow kuribi, yate ase. Etu ne jai na follow kuribi and yeah, follow kuribi de moi ke. So yeah, I'll just end my video here. Next video te aro log pabo. Ketia log pabo najane. Maybe next week, if not next month. So until then, take care, stay safe, and always smile. Okay, always smile. And yeah, stay safe. Bye bye. And yeah, peace out, habibi.